Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv. Meih ceix yie maiv meih nyei faan-zeiv. Meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoqv-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie. Meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi njang hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng. Yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie. Yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Yie oix zongc cing meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie. Meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyei. Mienh maiv zeiz kaux ganh duqv njoux, Ziouv maiv bun mienh haih bungx waac-maux. Weic Ziouv hlo haic nyei njoux en, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ceng Tin-Hungh, yie nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv bun mbuo nyei cing-nzengc maengc. Oix zuqc zanc-zanc ginv jienv hnyouv, bungx jienv mbuo nyei win-wangv Saadaan. Mienh nyei hungh zanc-zanc hoic mbuo, Ziouv nyei waac bun qaqv mbuo hingh jiex. Ceng Tin-Hungh, yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Liuz taux wuov hnoi yie buangh Ziouv, dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Ziouv gorngv longc aqv gunv bieqc daaih caux yie njien-youh, caux yie orn-lorqc. Ceng Tin-Hungh, yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv nyei en za'gengh loz haic. Ceng Tin-Hungh. Yesu longc jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hnaangx jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh ceix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih mengh ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Daauh nzunc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Buangh hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, ceix daaih nyei mienh ziex duqv ceix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh ceix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dor-ziec ninh, weic Ziouv gengh longc hnyouv hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie gengh hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc yiemc maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh laengz zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Matv^taai Sou 6 zaang 19 yiemc taux 24 yiemc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih nor, mbuo mangc jienv fai gorngv mbuo mangc jienv guaic faang linh duqv nyei, liuz yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv hnangv nor. Mbuo koi hingh deix mbuo muangx jienv duqv mi'aqv hnangv nor. Matv^taai Sou 6 zaang 19 yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov. M'zing beiv nyei dang, m'zing beiv sin nyei dang. Se gorngv meih nyei m'zing njang nor, ziangh sin ziouc nziang nzengc. Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaic, se gorngv meih yiem meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh mbuo nzorng naaiv dauh oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo taaih naaiv dauh oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou, yaac zoux nyaanh nyei bou. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, bun mbuo mangc duqv buatc nqaengc nyei. Mbuo mv haih dongh dangh hnangv nor zoux. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix njaaux haaix nyungc mbuo ih hnoi oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo. Ziouv aac, hnangv Cong-Mengh Waac 4 zaang 23 yiemc heuc yie mbuo oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Meih ganh, Ziouv aac, meih ganh yaac gorngv, yie mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, yie mbuo nyei hnyouv yaac zanc-zanc jangx jienv wuov. Meih heuc yie mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang mienh oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Weic yie mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen. Tov Singx Lingh beu jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, ken jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih yangh hepc wuov diuh jauv. Mv diuh jauv gengh zoqc nyei mienh yangh. Yangh nyei ziangh hoc gengh aqc duqv yangh haic. Mv baac taux dorngx gengh njien-youh haic, Ziouv aac. Weic zuqc naaiv se meih ganh liuc leiz ziangx nyei dorngx. Meih laengz jienv gorngv meih mingh liuc leiz ziangx dorngx liuz, meih aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo. Meih yiem haaix, yie mbuo yaac duqv caux meih yiem mbuo. Weic naaic, Ziouv aac, yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Siou jaaix nyei ga'naaiv oc, mbuo gorngv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo naaic gorngv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh naaic se maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo hnangv haaix nor oc, hnangv haaix nor siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh? Haaix nyungc benx jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh hnangv nor naaic? Maaih ziex joux waac naaic taux oc, mbuo oix dau taux nyei naaic. Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaic, hnangv yie gorngv lorqc, maaih camv gorngv taux oc. Gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei naaic, mbuo duqv zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo doqc Matv^taai Sou 10 zaang 41 yiemc, Lugaa Sou 6 zaang 22 mingh taux 23, 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 8 yiemc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 12 yiemc, Yesu ganh gorngv, Yesu ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Mbuo haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh naaic, yiem mbuo zoux nyei sic. Jaaix nyei ga'naaiv dongh mbuo siou yiem tin-dorngh naaic, dongh mbuo zoux nyei sic weic Tin-Hungh. Hnangv Baulo yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 yiemc taux 24 ninh gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv weic zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix zipc Ziouv weic ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh zoux nyei zingh nyeic. Ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh zoux nyei zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh se Giduc. Ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oix zuqc zoux weic Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei, mbuo duqv siou zingh nyeic. Wuonv jiex oc, yie gorngv mbuox mbuo naaic, wuonv jiex nyei dorngx dongh mbuo haih siou jaaix jiex nyei ga'naaiv se yiem tin-dorngh. Mouz laanh mienh oix zuqc naaic gaax ganh, Yie siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh nyei fai? Yie siou haaix nyungc yiem tin-dorngh? Haaix nyungc yie funx jaaix nyei ga'naaiv orqc? Yie siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh nyei fai? Mbuo zoux nyungc-nyungc sic benx siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Weic Tin-Hungh naaic. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo orqc, Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, taux setv mueiz nyei horh, Tin-Hungh oix longc douz sinx mbuo. Sinx liuz mangc gaax mbuo longc haaix nyungc ziangh, longc haaix nyungc zoux yiem mbuo maengc liuz, mbuo duqv nyei, gorqv-mienh duqv nyei ei dongh mbuo zoux nyei. Naaiv Ging-Sou porv mengh, Baulo ninh porv mengh yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc, yie doqc ndaauv nyei mv baac mengh nyei hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, yiem naaiv norm, ninh gorngv, yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai longc nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Ninh gorngv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen mbuo ziangh naaic hnangv nor nyei, maaih deix naaic ziangh duqv jaaix nyei, longc jiem longc nyaanh ceix mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor. Ninh gorngv maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Mbuo buatc jiem nyaanh la'bieiv-jaaix naaic zoqc nyei, mangc mv nangc buatc. Maaih mienh camv nyei zoux kuv sic naaic, ninh mbuo zoux naaic, kuv sic naaic mv maaih mienh buatc benx. Mv baac se gorngv meih ceix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv naaic camv gorx orqc, haaix dauh buatc meih zoux nyei sic nyei. Mv baac meih haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc zien. Ninh gorngv, 13 ninh gorngv, taux siemv zuiz nyei hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix zuqc biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi, ninh gorngv, douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, Yesu zoux gong, zoux ziangx nyei gong, mbuo bangc ninh zoux nyei gong orqc, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux nyei, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, yiem mbuo sienx Tin-Hungh liuz, taux mbuo nzuonx seix wuov zanc aqv, mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zoux nyei weic Tin-Hungh naaic, mbuo duqv zingh nyeic. Ging-Sou ninh gorngv yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox, mbuo yaac mv ndortv zingh nyeic. Hnangv naaic orqc, wuov nzunc hnoi naaic yiem mbuo sienx Tin-Hungh taux mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc orqc, taux setv mueiz ziangh hoc naaic, siemv zuiz nyei hnoi naaic, Tin-Hungh oix longc douz sinx orqc. Ging-Sou gorngv oix longc douz buov orqc. Mbuo mangc taux ninh gorngv nyei leiz orqc, maaih deix orqc, ninh mbuo, mbuo buatc mienh buatc nor, beih zaangc buatc, o, buatc ninh mbuo zoux ziex nyungc, ninh mbuo longc ziex nyungc orqc, ndiangx longc ndiangx, longc mbiauh nqaauv daaih zoux duqv hlo gormx mv fungc aqv. Mv baac douz buov liuz nor, njang nzengc, mv maaih nyungc zingh nyeic. Mv baac ninh mbuo ganh naaiv duqv njoux nyei, mv baac zingh nyeic mv duqv. Mv baac maaih deix ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic, zoux nyei gong naaic, ninh mbuo longc jiem, longc nyaanh, longc la'bieiv-jaaix naaic, mienh lorz mv buatc. Naaiv fangx bun mbuo naaic, la'bieiv-jaaix deix ga'naaiv mienh duqv lorz gorx, mienh mv buatc nyei, mienh mangc mv buatc orqc. Hnangv naaic mv baac se gorngv Tin-Hungh sinx liuz naaic orqc, mbuo buatc taux jiem orqc, sienx fim orqc, gauh jaaix jiex jiem. Zien jiem zungv zuqc longc douz sinx. Ninh mbuo duqv sinx liuz orqc, buatc gengh gauh zien orqc. Wuov zanc nor ninh mbuo duqv zingh nyeic. Mbuo buatc taux duqv zingh nyeic, mv daan gorngv duqv njoux, aengx duqv zingh nyeic fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic yiem tin-dorngh orqc, yiem wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Yesu nza'hmien mbuo tutv njiec mbuo nyei zingh nyeic daaih yiem Yesu nyei zaux-ndiev. Ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux orqc, oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Matv^tai Sou da'6 zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac haih daaih ngaatc waaic, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. Zoux haaix nyungc mv dungx siou, mv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc baamh gen nyei ga'naaiv naaic mv wuonv. Eix leiz naaic hnangv nor orqc, mv deix zungv bun mbuo mangc taux fangx naaic mv wuonv. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai orqc, yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang 17 ninh gorngv, oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh mv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh se kaux mv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Ninh nqaengc gorngv bun mbuo, heuc mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, baamh gen nyei ga'naaiv mv maaih nyungc kaux duqv wuonv. Butv zoih mienh yaac mv duqv kaux ninh mbuo zinh nyaanh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Oix zuqc kaux Tin-Hungh hnangv, dongh ceix nyungc-nyungc bun mbuo. Sortv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih zinh nyaanh weic bun mbuo duqv njien-youh. Weic haaix nyungc orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv dungx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen orqc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux weic zuqc baamh gen nyei ga'naaiv naaic mv wuonv. Da'nyeic nyungc, weic zuqc baamh gen nyei ga'naaiv naaic haih jiex sioux, haih jiex nzingx, gaeng yaac haih ngaatc, janx-zaqc yaac haih nimc. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi mbuo buatc taux camv nyei yiem naaiv baamh gen mv gunv haaix nyungc baac orqc, mbuo buatc taux ih zanc norm ziangh hoc mbuo funx jaaix gorx. Yiem mbuo nyei maengc naaic norm baav ziangh hoc naaic mbuo funx nyungc baav sic naaic mbuo funx jaaix gorx mv fungc aqv. Mbuo jangx taux mbuo ganh nyei maengc nor, zinh ndaangc mbuo faix ziouc mbuo duqv norm cie-ping mbuo gorngv jaaix gorx mv fungc aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo duqv nyungc hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, mbuo funx jaaix nyei mv baac zoux douc nor deix dongh mbuo maaih nyei mv zic zinh, mv maaih jaax-zinh mi'aqv, weic zuqc baamh gen nyei ga'naaiv naaic hnangv nor nyei. Baamh gen nyei ga'naaiv naaic haih jiex sioux, jiex nzingx. Zorqv mbuo buatc cie naaic, maaih deix duqv cie daaih ninh mbuo a'hneiv gorx piun orqc. Mv baac mbuo mingh mangc taux cie waaic nyei dorngx orqc, ziex norm ndui jienv buangv nzengc, jiex nzingx nzengc. Baamh gen nyei nyungc-nyungc ga'naaiv naaic se caamx baav nyei ga'naaiv hnangv. Weic naaic mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Baamh mienh siou baamh gen nyei ga'naaiv orqc, mbuo buatc taux siou zinh nyaanh, siou jaa-dingh, siou jaa-dorngx, siou dongh baamh mienh yiem baamh gen funx maaih jaax-zinh nyei. Yietc zungv zoux bun ninh mbuo naaic hnangv nor, sorng meih nyei hnyouv kungx siou mv deix ga'naaiv yiem baamh gen orqc, yietc zungv zoux bun mbuo bungx hnyouv mv deix ga'naaiv. Mv zeiz bungx hnyouv dongh zeix ga'naaiv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo buatc baamh mienh hnangv nor, ninh mbuo bungx hnyouv dongh ninh mbuo maaih nyei. Mv zeiz bungx hnyouv dongh zeix nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei. 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc weic ganh siou, oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaatc, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc daaih nimc. Meih siou jaaix ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov norm dorngx. Oix zuqc weic ganh, janx gorngv mv dungx weic ganh siou jaaix naaiv baamh gen, mv baac oix zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Oix zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh weic zuqc hnyouv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih siou yiem naaiv baamh gen fai haih siou yiem wuov tin-dorngh. Mbuo haih ginv hnangv nor. Nduqc norm dorngx dongh mbuo siou nyei, dongh mbuo mv haih ndortv, dongh mv haih waaic, dongh mbuo mv haih zitc, dongh mbuo mv maaih janx-zaqc nimc nyei dorngx, se tin-dorngh hnangv. Zeiz nyungc-nyungc naaic mbuo siou nyei yiem haaix ndau baac haih zitc, haih ndortv, haih maaih mienh nimc, haih waaic nyei. Mbuo siou jaaix nyei yiem haaix norm dorngx, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx taux wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh oc, mbuo sienx Yesu mienh. Mbuo oix mbuo nyei hnyouv zanc-zanc hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Se gorngv meih siou jaaix ga'naaiv yiem meih nyei biauv orqc, meih nyei hnyouv zanc-zanc jangx jienv meih biauv. Mbuo haiz jiex nyei mienh gox wuov baan mbuo gorngv, O, yie mbuo zuqc mangc biauv nor. Wuov zanc yie faix zoqc naaic yie mv bieqc hnyouv oc. Mbuo biauv naaic yiem jienv naaiv hnangv nor zuqc maaih mienh mingh mangc aqv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov biauv liuz, ninh mbuo hnyouv zanc-zanc hnamv taux ninh mbuo biauv liuz, ninh mbuo zuqc yiem biauv mangc biauv, weic zuqc nzauh jienv janx-zaqc haih nimc ninh mbuo ga'naaiv. Mv baac se gorngv oc, mv daan hnangv, se gorngv mbuo siou jaaix ga'naaiv oc, yiem nyaanh biauv nor, yiem nyaanh lamz nor, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc jangx taux nyaanh lamz. Mbuo zanc-zanc mangc taux mbuo maaih nyaanh siou mbu'ziex yiem wuov nyaanh lamz. Mbuo mv baac hnangv nor nyei. Weic naaic ninh gorngv naaiv bun mbuo mangc taux, mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo nyei hnyouv yaac zanc-zanc jangx taux tin-dorngh nyei jauv. Se gorngv oc, mbuo jangx taux hoz nqaang nyei sic, jangx taux tin-dorngh nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv, 60, 70, 80, 90 hnyangx naaic gengh ndangv gormx fungc aqv. Liuz nor wuov zuqc hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc mbuo haih diev duqv. Hnangv gorngv nduqc nyungc dongh haih bun mbuo baamh mienh mv siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Yietc nyungc bun mbuo baamh mienh dongh mbuo mv mauv, mbuo mv mueic jieqv, mbuo mv guei, mbuo mv hanc baamh gen nyei ga'naaiv orqc. Nduqc nyungc dongh haih zoux duqv bun mbuo baamh mienh, zuiz-mienh mv hanc taux naaic naaic, se sienx Yesu mienh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mbuo mv haih dorh jienv caux mbuo mingh, mv baac maaih ziex nyungc mbuo haih zoux fungx mingh ndaangc. Mbuo haih fongc horc, mbuo haih tengx mienh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo haih tengx mienh jiepc mienh, mbuo buatc mienh ngorc hnaangx, mienh dangx douh dangx donx nyei mienh, mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih tengx. Yesu gorngv, weic Tin-Hungh nyei mbuox yietc zaanv wuom zungv ndortv zingh nyeic. Mingh mangc mienh yiem loh nyei mienv, mingh mangc mienh yiem ndie-sai mienv, tengx ziex nyungc, yietc zungv zoux weic Tin-Hungh nyei gong. Hnangv yie gorngv nor, meih mbuo nyei maengc, Meih mbuo longc haaix nyungc ceix jiez yiem mbuo maengc? Naaiv jienv nyei oc. Fai gorngv hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 12 taux 15 maaih dorh jienv yie doqc jiez gorn wuov oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo longc haaix nyungc ceix mbuo nyei maengc, longc haaix nyungc zoux mbuo nyei maengc? Mbuo longc jiem, longc nyaanh, longc dongh wuov la'bieiv-jaaix fai oc, fai mbuo longc miev, longc ndiangx, longc mbiauh nqaauv zoux daaih yiem mbuo nyei maengc naaic? Maaih leiz naaiv hnangv nor nyei, mienh mangc taux mbuo nyei maengc naaic, mienh gengh zien buatc dongh jaaix nyei fai? Fai hnangv Yesu mangc taux buatc jaaix nyei fai? Fai mbuo goiv zoux jaaix nyei heuc façade oc. O, mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei, mbuo zoux bun mienh buatc nyei, mbuo zoux nyei. Mv baac zien sic yiem mbu'ndongx naaic, mbuo yiem mbuo ganh nyei hnyouv ndo jiex dorngx mv zeiz hnangv nor. Gorqv-mienh zoux nyei gong oix zuqc biux mengh cuotv daaih maaih hnoi naaic. Ninh gorngv oc, naaiv ninh gorngv, mv daaih gorngv ninh gorngv zuqc longc douz seix liuz gong hnangv haaix nor. Douz zieqc liuz zengc njiec deix oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux nyei kuv sic mv gunv maiv haaix dauh buatc oc. Maaih camv gorngv mbuo daux gaux weic mienh maiv haaix dauh buatc. Lengc jeiv buatc mienh qiemx zuqc yiem lamh deic-bung fai haengh douh fai zoux nyei sic naaic maiv mienh buatc. Ging-Sou gorngv mbuo cuotv fim oc, cuotv fim tengx mienh jomc mienh zungv butv-guai bun butv-kuang zungv duqv hiuv. Mv zeiz hnangv mbuo mienh nyei fingx nor, mbuo bun nyungc ga'naaiv mienh nor, mienh zuqc fiev jienv mbuox aqv. Ninh nor, dieh hnoi mbuo buic liuz gong oc, dieh hnoi mbuo taux mbuo nyei buonc nor, yie zaqc fiev jienv nyei mbuox. Ging-Sou heuc mbuo mienh, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv zeiz zoux weic mbuo buic gong oix duqv nzuonx, mv baac mbuo zoux weic mbuo hnamv. Liuz nor, weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo zoux nyei. Liuz zingh nyeic naaic, mv gunv mienh mv hiuv duqv, Tin-Hungh ninh hiuv nyei. Mv maaih yietc nyungc mbuo zoux nyei naaiv baamh gen naaic Tin-Hungh mv hiuv duqv, Tin-Hungh fiev nzengc nyungc-nyungc zoux cuotv daaih. Ging-Sou gorngv maaih hnoi Tin-Hungh nyei sou nqoi daaih, ziangh maengc daan nyei sou oc, sienx Tin-Hungh sou, mbuo zoux nyei sic nyei sou. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic, Tin-Hungh gorngv mengh nzengc, ninh siou jienv nyei. Weic naaiv ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv wuov nzunc hnoi nor, ninh gorngv taux da'nyeic nyungc, ninh gorngv, m'zing se beiv sin nyei dang. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'6 zaang 22 taux 23, ninh gorngv se gorngv ninh njaaux liuz mv deix waac heuc mbuo siou, mv dungx weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, oix zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mv baac se gorngv mienh m'zing hmuangx nyei mienh, ninh mv buatc taux naaiv. Ninh gorngv m'zing beiv sin nyei dang. Se gorngv meih nyei m'zing njang, ziangh sin ziouc njang nzengc. Meih nyei m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx mi'aqv. Hnangv naaic, se gorngv yiem meih gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Yie jangx zuqc yie gorngv mbuox mbuo nyei m'zing maaih nzunc nor, liemh zeih nziaamv cuotv nyei norm m'zing daaih, liemh zeih mapv maengh mapv hmuangx, mangc mv buatc yietc bung m'zing mingh. Gengh mangc mv buatc yietc bung orqc liuz, hnangv nor haeqv daic mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc hiuv duqv orqc. Janx heuc mbuo mingh naaiv mingh wuov nyei, laaic duqv norm dorngx waaic norm dorngx waaic. Gengh mangc mv buatc. M'zing mangc mv buatc gengh aqc gorx bun mbuo. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, Yesu gorngv nyei waac, Yesu dorh m'zing beiv taux sin nyei dang orqc. Weic m'zing se bun mbuo buatc njang. Hnangv m'zing bun mbuo buatc njang orqc, bun mbuo zieqv duqv. M'zing njang naaic ziangh sin njang. Yesu dorh m'zing nyei waac-beiv daaih njaaux taux lingh wuonh zieqv duqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nyei lingh wuonh zieqv duqv njang nyei, mbuo sin hiuv duqv nyei. Se gorngv lingh wuonh nyei m'zing njang, zieqv duqv Yesu njaaux mv deix waac, ziouc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mv baac lingh wuonh hmuangx zieqv mv duqv, mbuo mv zieqv duqv Yesu njaaux nyei waac, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Se gorngv lingh wuonh m'zing oc zieqv mv duqv Yesu njaaux nyei, mbuo ziouc mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv zipv Ziouv njaaux nyei waac, mv zipv Ziouv kuinx nyei waac. Mbuo kungx siou weic mbuo ganh yiem naaiv baamh gen, mv zeiz siou weic Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Ninh gorngv, mv baac m'zing maiv njang, sin ziouc hmuangx. M'sin njang, hmien hmuangx, zieqv mv duqv nyei yaac mv zipv Yesu njaaux nyei waac, mv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, siou jaaix yiem naaiv baamh gen. Maaih deix nor siou deix lorqc, siou deix baav yiem tin-dorngh, siou camv gorx yiem naaiv baamh gen. Mbuo buatc nyei Ging-Sou buangv nzengc dongh nyungc mienh oc, hnangv butv-zoih wuov dauh mienh lunx mienh nor, ninh butv-zoih gorx ninh oix sienx Yesu nor, Yesu gorngv maaic nzengc mv deix ga'naaiv bun mienh jomc mienh. Yesu mv heuc jiex haaix dauh hnangv nor zoux oc, mv baac weic zuqc mv dauh mienh zoux zinh nyaanh nyei bou, zoux zinh nyaanh nyei nouh, Yesu oix ninh hingh jiex naaic. Yesu gorngv heuc ninh maaic nzengc mv deix liuz daaih gan yie, weic zuqc ninh butv-zoih haic, ninh gengh hnyouv mv gengh mv haih henh, mv haih guangc jienv ninh mv deix zinh nyaanh, ninh za'naaic mv sienx Yesu, ninh mingh mi'aqv. Mbuo yaac buatc maaih dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv oc, ninh zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv njien-youh nyei naaiv baamh gen. Buatc mienh jomc mienh yiem ndau ga'hlen oc, daaih gueic jienv ndau tov fai zueiz jienv ndau tov hnangv hmeiv ndortv nyanc, ninh mv maaih hnyouv korv-lienh. Hnangv nor oc, ninh daic liuz yiem yiemh gen zuqc kouv. M'zing njang nyei mienh, ninh mbuo oix siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh mbuo oix duqv tin-dorngh nyei zingh nyeic. Naaiv hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo oix siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh mbuo oix duqv tin-dorngh zingh nyeic. Mbuo buatc camv nyei maaih mienh ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh nzengc ninh mbuo hnangv nor oc. Ninh mbuo zoux sic daaih guei baamh gen nzengc, daaih zuangv baamh mienh nzengc, baamh gen mangc mv ganh nyungc. Mv baac nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv tin-dorngh zingh nyeic nyei. Hnangv dauh butv-zoih mienh nor, maaih mienh camv nyei hnangv dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor. Laa^saa^latv ninh yiem naaiv baamh gen oc, butv baengc zuqc kouv ziex ziex nyungc, mv baac ninh sienx Yesu. Butv-zoih mienh ninh zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv, ninh mv sienx Yesu. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo yiem naaiv baamh gen ninh mbuo hnangv dauh butv-zoih mienh. Yiem baamh gen oix butv-zoih mienh daic naaic hnangv, oix hnangv dauh mienh jomc mienh. Mv zeiz gorngv weic jomc fai butv-zoih duqv mingh tin-dorngh, mv zeiz. Mv zeiz gorngv mv duqv mingh tin-dorngh weic butv-zoih fai jomc, mv zeiz. Mv baac jomc mv laanh mienh ninh sienx kaux Yesu Giduc. Butv-zoih mv laanh mienh ninh mv sienx kaux Yesu Giduc. Yiem ninh zoux nyei sic, yiem ninh ziangh nyei maengc benx mbiuv gorngv ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv naaic weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv oc, da'faam nyungc ninh gorngv taux mbuo, mbuo mv haih zoux i dauh Ziouv nyei bou. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 24 yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh Ziouv nyei bou. Hnangv naaic, ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Mbuo mienh nyei waac gorngv nyaanh nor, mv baac Janx-Gikc waac naaic mv zeiz gorngv kungx nyaanh hnangv. Janx-Gikc waac naaic benx wealth, benx wuov jaa-dingh jaa-dorngx dongh jaaix nyei sic. Mbuo mv haih dongh dangh bun Tin-Hungh zoux Ziouv oc, yaac zoux mv deix zinh nyaanh fai jaa-dingh jaa-dorngx nyei. Ziepc zuoqv naaiv naaic eix leiz njaaux taux mbuo, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, mv haih bun ganh nyungc daaih nzaeng mbuo nyei hnyouv. Naaiv eix leiz, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv haih bun nqoi daaih zoux i diuc nyei eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc zunv dingc hnyouv bun Tin-Hungh. Maiv haih dongh dangh zoux i dauh Ziouv nyei bou. Sienx Yesu mienh naaic mbuo dongh naaiv mbuo mangc taux mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih mbuo ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv naaic, nyiemc joux waac naaic mbuo mienh nyei waac gorngv daaih camv nyei maaih deix naaic ninh mbuo, mbuo mienh nyei waac naaic nyiemc joux waac naaic mv zeiz gengh zien wuov Janx-Gikc nyei eix leiz oc. Nyiemc naaiv maaih eix leiz gorngv hnangv yiem 1 Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc, se gorngv meih zoux zuiz, meih nyiemc meih zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih zuiz. Mbuo mienh hnamv daaih naaic, Ov, yie zoux haaix nyungc dorngc mv maaih daaih hiuv, mv baac yie mbuox Tin-Hungh nor nyiemc zuiz. Fai gorngv, Ov, yie zoux haaix nyungc dorngc, yie yiem zuangx mienh nza'hmien gorngv mbuox ninh mbuo yie zoux dorngc naaic nyiemc zuiz. Mbuo mienh nyei eix leiz naaic deix baav haih hnangv nor nyei, mv baac yiem Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou eix leiz naaic mbuo nyiemc wuov joux waac naaic maaih eix leiz gorngv mbuo gorngv caux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv. Maaih eix leiz gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv naaiv zuqc nyei, mbuo gorngv zuqc nyei. Ging-Sou gorngv naaiv zuiz, mbuo gorngv naaic zuiz. Nyiemc naaic hnangv nor, mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv naaic, biux mengh gorngv mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv, mbuo zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zipv ninh zoux mbuo Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dongh naaic oc, mbuo sienx Yesu naaic dongh naaic aqv. Mbuo nyiemc ninh, mbuo mbuoqc ninh, mbuo muangx ninh, mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnangv naaic oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, zoux doix-dekc taux Ging-Sou gorngv nyei waac mengh nyei naaic, ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mbuo hnamv daaih oc, Ziouv joux waac naaic maaih eix leiz mbuoqc, muangx, ei. Mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, se doix-dekc taux Ziouv gorngv nyei waac hnangv nor. Mbuo mv muangx Ziouv nyei waac se doix-dekc taux gorngv Yesu mv zeiz zoux mbuo nyei Ziouv, ei Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor. Se gorngv Ziouv hnangv nor gorngv, mbuo mv ei ninh naaic, mbuo hnangv heuc ninh zoux Ziouv. Naaiv naaic eix leiz naaic nqaengc gorngv bun mbuo nyei. Ninh naaiv ninh cingx daaih gorngv, ninh gorngv mbuo mv haih oc, mv haih zoux i dauh Ziouv nyei bou. Mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo siou jaaix yiem naaiv baamh gen, mv baac mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx guei baamh gen, mv baac mbuo guei baamh gen gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Naaic mbuo mv haih nyei. Mbuo mv muangx Ziouv nyei waac se doix-dekc taux gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo yaac mv haih dongh dangh hnamv Ziouv caux hnamv nyaanh, fai gorngv hnamv jaa-dingh jauv-dorngx hnamv ga'naaiv. Baulo gorngv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang da'faam yiemc gorngv, cuotv liuz Singx Lingh dorh mienh, maiv maaih haaix dauh haih gorngv Yesu zoux Ziouv. Maaih mienh haih gorngv Yesu zoux Ziouv, zien yiem mbuo nyei maengc naaic, cuotv liuz Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc. Se gorngv mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo gengh zuqc mbuoqc ninh, mbuo zuqc muangx ninh waac. Weic naaiv zoqc nyei oc, mbuo jangx duqv zoqc nyei mienh gorngv Yesu zoux Ziouv mienh naaic, ninh gengh bun Yesu zoux Ziouv. Weic zuqc yiem Matv^tai Sou 7 zaang gorngv, setv mueiz maaih mienh camv gorngv heuc Yesu, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Mbuo zoux orqv nyei sic. So naaic jienv gorx, se gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, mbuo gengh zuqc kauv zuqc zaah mangc gaax mbuo gengh mbuoqc ninh nyei waac nyei fai. Yesu mv zeiz gorngv naaiv jienv zuqc bieqc hnyouv naaiv. Yesu mv zeiz gorngv nyaanh naaic se waaic, maaih ga'naaiv maaih jaa-dingh jaa-dorngx naaic dorngc. Yesu mv zeiz hnangv naaiv gorngv oc. Yesu mv zeiz gorngv naaic. Mv baac zoux nyaanh nyei bou naaic dorngc nyei. Naaiv eix leiz hnangv Ging-Sou yiem, Baulo gorngv yiem Ti^mo^tai Sou oc, ninh gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv zinh nyaanh, weic zuqc hnamv zinh nyaanh naaic benx orqv sic nyei gorn. Weic zuqc maaih mienh weic hnamv zinh nyaanh oc, leih ninh mbuo sienx fim. Weic zuqc maaih mienh weic hnamv zinh nyaanh zuqc ceix zuqc nzuqc baqv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Yie mv hiuv duqv gorngv oc, nzuqc baqv hnyouv naaic, yie hiuv duqv gorngv nduqc nyungc daic ziangx aqv. Weic zuqc hnyouv nqimv baqv zuqc mbuo zungv mun aqv, nzuqc baqv taux hnyouv gengh. Weic zuqc maaih mienh weic mv deix sic zuqc ziex nyungc hoic ninh mbuo. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mv dungx bun nyaanh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx bun jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mv dungx bun haaix nyungc gauh jienv jiex Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, siang-yungz jiex daaih nyei mienh, fai gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Maaih siang-hnyouv nyei mienh naaic, mbuo zuqc maaih hnyouv lorz yiem tin-dorngh nyei ga'naaiv. Yesu gorngv nyei mengh nyei, ninh gorngv mbuo oix zuqc ginv. Ninh gorngv naaic mbuo mengh gorngv mbuo zuqc ginv. Ginv zoux Tin-Hungh nyei bou, fai ginv zoux nyaanh nyei bou, fai jaa-dingh jaa-dorngx nyei bou, fai ga'naaiv nyei bou. Mbuo ginv zoux Yesu nyei bou, fai ginv zoux nyaanh nyei bou, fai ga'naaiv nyei bou. Ginv hnamv Tin-Hungh fai ginv nzorng Tin-Hungh. Ginv hnamv nyaanh fai ginv hnamv baamh gen ga'naaiv fai ginv hnamv Tin-Hungh. Ginv taaih Tin-Hungh fai ginv taaih nyaanh, ginv hnamv nyaanh. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu mienh oc, buangh zuqc doic oc, horpc zuqc ninh mbuo gorngv jaaix jiex bun ninh mbuo nyei, haaix nyungc jaaix jiex ninh mbuo gorngv taux Yesu nyei jauv. Mv baac ninh mbuo gorngv taux baamh gen nyei jauv, gorngv taux ninh mbuo maaih nyei jauv, gorngv taux naaiv seix zaangc nyei jauv ziex nyungc. Mv baac ninh mbuo mv gorngv taux dongh jaaix jiex bun ninh mbuo. Mv baac haaix nyungc mbuo gorngv cuotv yiem mbuo nzuih naaic jaaix jiex nyei naaic, zaih dangh nziouv zanc mbuo gorngv taux naaic aqv. Se gorngv Yesu Giduc jaaix jiex bun mbuo nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih gorngv taux naaic aqv. Ginv taaih Tin-Hungh, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh, fai gorngv ginv siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih ginv nyei. Mbuo oix zuqc zunv dingc hnyouv, oix zuqc maaih nduqc diuc hnyouv bun Ziouv, ginv oc, taaih Tin-Hungh, ginv hnamv Tin-Hungh, ginv bun ninh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, ginv siou jaaix jiex nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, mv zeiz weic minc zinh. Mbuo ziangh nyei hnamv taux hoz nqaang nyei sic. Yie gorngv taux naaiv, yie haaix zanc gorngv taux yie kungx longc nduqc nyungc waac-fangx oc. Yie jangx zuqc wuov zanc yie jiex sunx wuov oc. Yie mbuo yiem sunx พนัส fai yiem jiex sunx zingh kamv naaic, maaih deix mienh ninh mbuo mbenc jienv oix daaih Meiv Guoqv deic-bung nor oc. Hnamv duqv tong wuov deix ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo mingh Meiv Guoqv deic-bung aqv. Ninh mbuo maaih nyaanh nyei, ninh mbuo mv haih dorh daaih bieqc ziepc ndaix nor, ninh mbuo daav nyungc daav naaiv daav wuov dorh, daav daaih liuz fungx mingh wuov ndaangc bun ninh mbuo muoz-doic. Maaih deix daav mingh fungx bun ninh mbuo doic, mbuox ninh mbuo, Siou jienv oc, nzauh jienv mingh taux wuov mv maaih mienh haih daav ndongc naaiv nzueic. Siou jienv bun yie mbuo taux wuov yie mbuo haih duqv longc mv deix wuov mbuo nyei sieqv dorn nyei jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv mbuo longc oc. Mv baac maaih deix ninh gorngv, Yie mbuo daav daaih fungx mingh, dongh nor zuqc naaic fungx mingh maaic duqv camv gorx. Fungx liuz bun ninh mbuo muoz-doic, ninh mbuo muoz-doic maaic nzengc, juix nyaanh nzuonx bun ninh mbuo. Ninh mbuo daaih yiem wuov sunx mv baac zoux daaih benx butv-zoih mienh oc. Liuz maaiz naaiv maaiz wuov nyanc daaih buatc njien-youh orn-lorqc yiem wuov zoux. Liuz wuov zuqc haaix mbuo buatc taux haaix nor, liuz nqa'haav ninh mbuo yietc zungv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc. Liuz taux Meiv Guoqv deic-bung daaih ninh mbuo oix longc wuov nzunc hnangv nor. Nyaanh naaic mv hnangv zinh ndaangc nor mi'aqv, longx aqv. Mienh nyei buoz-dauh mv hnangv wuov daav daaih nzueic mi'aqv. Hnangv nor, o, feix duqv hnangv nor. Buatc i nyungc mienh juangc norm dorngx yiem, mv baac ninh mbuo hnamv nyei, ninh mbuo bieqc hnyouv nyei mv fih hnangv. M'dangv mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo ih zanc naaiv yiem naaiv baamh gen, mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx, mbuo haih hnangv yiem wuov jiex sunx nor, haih fungx ga'naaiv mingh ndaangc, siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Wuov nzunc hnoi nor, zungv mbuo taux wuov, Tin-Hungh dorh mbuo taux wuov daaih nor, Mbuo maaih naaiv deix zingh nyeic yiem wuov bun weic mbuo. Mv baac maaih deix ninh mbuo yiem naaiv seix zaangc ninh mbuo gorngv, O, mbuo mv hiuv duqv nor, maaih haaix nyungc zoux nzengc aqv. Naaiv mbuo naaic gorqv, se gorngv mienh yiem ganh norm guoqv nyei mienh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo taux naaiv daaih Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih longx jiex nyei domh guoqv. Funx benx lorqc, mbuo buatc mbuo mienh ninh mbuo hei gauh duqv taux naaiv daaih guoqv orqc. Mbuo Tin-Hungh mv zeiz ca'bouc dorh mbuo taux naaiv daaih. Mbuo yiem lomc zaangc nyei mienh Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih. Ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mv daan gorngv duqv yiem naaiv, mv baac bun ziex nyungc mbuo. Mbuo haaix nor zoux weic dongh mbuo nyei mienh muoz-doic, cien-ceqv doic yiem ganh norm guoqv, haaix nor bun ninh mbuo haih kuv fienx, haaix nor nzie ninh mbuo, haaix nor bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo maaih deix taux naaiv dorh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv gorx. Mv baac maaih deix mbuo nyei gorx-youz yiem ganh norm deic-bung orqc, dangx douh dangx donx nyei, mv baac mv guen taux mbuo weic zuqc mbuo mv buatc taux. Maaih deix mienh mingh zoux Tin-Hungh gong, mbuo yaac mv cau fiem taux, mv guen taux mbuo. Mv daan gorngv yiem go yiem fatv yaac fih hnangv nyei orqc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo naaic, mv zeiz weic bun mbuo duqv longx hnangv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo weic bun mbuo haih ceix fuqv bun mienh. Mbuo naaic benx wuom-ginv orqc. Tin-Hungh zoux wuom-gorn liouc wuom daaih bun mbuo. Mbuo zoux wuom-ginv, zoux wuom-guaengv bun mbuo haih liouc mingh bun taux mienh, Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, hnangv naaiv. Mbuo buatc duqv cing nyei. Mbuo maiv maaih, yiem naaiv baamh gen orqc, maiv maaih haaix nyungc haih wuonv. Maiv maaih nyungc ga'naaiv haih wuonv. Nyungc jiex nzengc. Yesu orqc, cingx heuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv dungx siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Se gorngv naaiv hoc naaiv mbuo nyei nzuonx mingh fai ih zanc norm coc fai aav dangh mbuo nzuonx mingh fai yiem naaiv mingh njang hnoi fai benx mbuo nqa'haav laai diemv qiex orqc, mbuo funx mbuo nyei maengc naaic haaix nyungc mbuo zoux daaih gengh maaih jaax-zinh, maaih lamh longc jiex. Maaih deix mienh ninh mv hnamv taux naaiv, zuov taux ninh mbuo bueix jienv ndie-sai tauv nqa'haav laai diemv qiex, fai gorngv ndie-sai gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh, ninh mbuo hnamv taux hnangv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh, mbuo ziangh fai daic naaic nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Tin-dorngh fai deic nyuoqc mbu'ndongx qangx naaic nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc hnamv longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Mangc gaax mbuo siou, mbuo mv oix gorngv hnangv wuov deix mienh, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo nongc mbiauh nqaauv, nongc ndiangx, nongc ziex nyungc miev ceix daaih, buov qui liuz, njang sin cili tiux bieqc tin-dorngh zueih sioux nyei. Mbuo mv oix hnangv nor, mbuo oix siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Maaih deix mienh mbuo naaic gaax, meih zoux haaix nyungc njaaux doz fai meih porv Ging-Sou yiem wuov jaa-sic daaih bun mienh muangx taux orqc? Weic zuqc yie hnamv jienv gorngv, se gorngv yie nzuonx seix mingh, jaa-sic mv waaic nor, ninh mbuo oix hiuv duqv taux Ging-Sou, ninh mbuo aengx bieqc mingh mangc duqv nyei. Nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, nangv jienv njiec, mbuo zuqc zoux dongh jaaix jienv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo zoux dorngc mi'aqv, mbuo gox jienv mingh, mbuo horpc zuqc jaa longc mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin zaangc gox jienv mingh, mv baac mbuo nyei hnyouv zuqc hetv jienv mingh. Ging-Sou hnangv nor njaaux. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung naaic, meih gox jienv mingh, mv duqv zoux haaix nyungc, hitv kuonx jienv mingh, duqv hitv kuonx jienv mingh, zuov taux meih nzuonx seix duqv mi'aqv orqc. Horpc zuqc meih mv zuqc zoux gong coc naaic, meih gauh longc meih nyei maengc weic Tin-Hungh, gauh zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv meih mv zoux gong mienh naaic, haaix dauh yiem ndie-sai naaic, mbuo horpc zuqc dauh dauh mingh mangc nzengc aqv. Mienh gox mienh biauv daaih mbuo horpc zuqc mingh mangc nzengc aqv, mv zeiz dorh jiu-baang mienh hnangv. Naaic mbuo zoux buonc Tin-Hungh gong. Ging-Sou ninh gorngv weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo bun zaanv wuom mienh, Tin-Hungh zungv la'kuqv. Mbuo zuqc zoux kuv sic. Mbuo zuqc weic ganh siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo naaic gaax hnangv haaix nor siou haaix nyungc ga'naaiv? Siou haaix nyungc? Nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei weic Ziouv nyei, mbuo mv ndortv leiz zinh. Mbuo baaux wuov diuh nzung mbuo jangx duqv nyei saah? Wuov diuh nzung mbuo fiev daaih gorngv mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei weic ganh jiex nzengc. Nduqc nyungc mv jiex, nduqc nyungc mv ndortv naaic se weic Ziouv hnangv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, yiem naaiv baamh gen nor, benx siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, zoux ei jienv Tin-Hungh za'eix, zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo zoux waaic sic yaac zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz lorqc. Mv baac dongh mbuo ei jienv Ging-Sou, ei jienv Tin-Hungh waac zoux wuov deix, dongh Tin-Hungh waac heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, naaic mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic hnangv nor. Kungx maaih hnyouv siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, haih bun mbuo hingh jiex hanc. Hnyouv oix siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Haiz gorngv nzunc baav naaic mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc. Nyei zaux mun daaih yie bueix jienv nyei maa gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh, meih zaux mun dongh nqa'haav laai hnoi orqc. Gengh zeiz nyei, yie hnamv daaih. Se gorngv yie mingh taux wuov biei biaa hnoi mun nor zungv mv haih tengx nyei fu'jueiv bienh ga'naaiv la'haaix, mv haih mingh mangc haaix nyungc. Mv baac liuz zuov taux ndaangc hnoi nzuonx nor, zoux haaix nyungc ziangx nor, ndaangc hnoi nzuonx nor daaih mun daaih liuz, mun taux ih zanc daaih. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo yiem maanc sic zuqc laengz zingh Tin-Hungh nor. Laengz zingh Tin-Hungh nyei weic zaux mun, weic zuqc hnyouv zaux mun daaih mv haih jiez sin mingh lorz ga'naaiv nyanc, corc aengx jaic njiec biei pau liuz haiz gengh haih a'hneiv nzengc. Mv zeiz nor, mbuo mingh zorqv liuz, yietc ndorm mingh nziang yie ganh gorngv, Maiv, yie mv haih noic duqv yie ganh jaic oc. Zaux mun daaih liuz, mbuo zueiz jienv nor zuov mienh zorqv ga'naaiv bun mbuo nyanc hnangv nor, zoux mv jiez sin, lueic mv jiez sin daaih nor, wuov zanc jaic njiec. Mangc mv hiuv lorqc mv baac nziang hnangv nor. Yie gorngv yiem nyungc-nyungc sic naaic Tin-Hungh nyei en naaic ninh gengh longx haic bun mbuo. Yie gorngv mbuo kungx maaih hnyouv siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, haih dangv jienv bun mbuo hnyouv hanc nyei, dongh mbuo mv oix siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen nyei. Mbuo hnangv nor hnamv taux gorngv, O, yie mangc duqv mangc gaax yie siou. Hnangv wuov zanc mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung, ih zanc mbuo hiuv nor, mbuo nzuonx jiez sunx nor, mbuo juix nyungc-nyungc mbuo juix daaih nzengc Meiv Guoqv deic-bung oc. Hnamv gaax wuov zanc mbuo maaih nyaanh nyei ziangh hoc oc. Wuov zanc nyaanh zanc gorngv fungc aqv. Mbuo maaih deix nyaanh mbuo juix daaih siou jienv ih zanc ndongc haaix duqv nongx duqv leiz. Fih hnangv nyei tin-dorngh hnangv nor, tov Tin-Hungh bun mbuo nyei m'zing njang nyei haih zieqv duqv ndongc haaix jienv, bun mbuo ei jienv Ziouv nyei waac siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Hnangv naaic haaix nyungc siou jaaix oc? Ging-Sou gorngv yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox zungv ndortv. Mbuo fongc horc naaic gauh jaaix yietc zaanv wuom mi'aqv. Mbuo mingh mangc mienh niouv cie zanc cie youh jaaix gorqv, mbuo mingh mangc mienh yiem ndie-sai biauv aengx gauh jaaix jiex mi'aqv. Haaix nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic, benx Tin-Hungh nyei gong oc. Hnangv yie gorngv nor, tov Tin-Hungh bun mbuo longc jiem, longc nyaanh, longc jaaix jiex la'bieiv ceix jiez mbuo nyei maengc. Ei jienv Ziouv ceix, ei jienv Ziouv zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnyouv taux siemv zuiz nyei hnoi nor, mbuo gorqv-mienh duqv nyei, yiem mbuo mienh zoux nyei. Hnangv yie gorngv nor, zingh nyeic naaic mbuo duqv mv fih hnangv. Njoux en naaic weic Yesu zoux nyei gong, mbuo mouz laanh mienh duqv njoux weic ninh nyei en. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix, mbuo duqv zingh nyeic naaic mv fih hnangv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, maaih deix mienh lungh ndorm zanc nziouv nyei mingh zoux gong. Ninh gorngv maaih dauh ziouv mingh cingv gong-mienh, nziouv nyei mingh zoux gong. O, yie mbuo nziouv nyei duqv gong zoux, mingh taux lueic lueic zoux mv guen mv goux, yie mbuo ziangh ndorm zoux. Maaih deix zuov jienv ziangh aanx nyei mv duqv zoux, ndaam-aanx aqv. Ziouv sai lorz buatc ninh mbuo daaih mingh zoux, hlo hlang zaang nyei zoux, weic zuqc yie mbuo mv maaih qangx zoux aqv. Liuz ninh mbuo zoux taux wuov nzunc hnoi nzuonx maengx nyei ziangh hoc, Ziouv hnyouv ndaauv bun gong-zinh, bun wuov zoux ndaam-aanx deix buatc bun camv nyei. Zoux nziouv deix ninh mbuo gorngv, O, daaix hnangv nor yie mbuo duqv i gouv mv baac lorqc, weic zuqc yie mbuo daaih gauh nziouv deix. Mv baac Ziouv bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Ninh mbuo buangv hnyouv yaac aax. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo daaih zoux ndongc naaiv kouv ndongc naaiv nziouv. Ziouv gorngv, Yie gorngv mbuox mbuo mbuo naaic, yie daaih bun mbuo naaic, ei jienv naaic baengh fim nyei bun nyei. Naaiv sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih deix hnangv nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Ninh mbuo mv zoux yietc nyungc weic Tin-Hungh. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo siang-sienx Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo jorm hnyouv gorngv weic zuqc nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, yie oix ziangh weic Tin-Hungh, oix zoux weic Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc. Yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc fih hnangv nyei. Mv baac mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc naaic mv fih hnangv yaac aax. Mbuo mangc gaax haaix nyungc gengh jaaix jienv yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo zuqc ginv zoux Ziouv nyei bou, mv duqv zoux nyaanh nyei bou, mv duqv zoux jaa-dingh jaa-dorngx ga'naaiv nyei bou. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv zoux Ziouv nyei bou, mv zeiz zoux nyaanh nyei bou. Mbuo zuqc ginv siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, mv zeiz siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Naaiv hungh hec gorngv bun mbuo hoqc orqc. Ging-Sou nyei waac mengh gorngv bun mbuo, mbuo mv oix benx m'zing maengh nyei mienh, m'zing mbuov nyei mienh. Ging-Sou ndongc naaiv mengh mv baac mbuo mv zoux. Ging-Sou heuc mbuo siou jaaix ga'naaiv tin-dorngh mv baac mbuo mv zoux. Mbuo siou yiem naaiv baamh gen naaic m'zing maengh nyei mienh. Yesu gorngv orqc, m'zing njang nyei mienh nor, Yesu gorngv naaic mbuo nyei lingh wuonh zieqv duqv mbuo ei jienv naaic zoux aqv. Mv baac m'zing maengh nyei mienh nor, Ging-Sou ndongc naaiv nqaengc mv baac mbuo mv buatc. Eix leiz naaic hnangv nor orqc. Weic naaiv hungh hec gorngv bun mbuo hoqc nyei hungh hec nyei, aqc duqv mbuo zoux nyei. Mbuo mouz laanh mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo ganh oix zuqc hnangv nor, mbuo ganh oix zuqc dingc. Mbuo ganh oix zuqc dingc orqc. Mbuo baaux nzung gorngv, Yie zunv dingc hnyouv, yie oix zunv dingc hnyouv nor, mbuo buatc taux mbuo zuqc zunv dingc hnyouv zoux Ziouv nyei bou, mv dungx bun mbuo nyei hnyouv nqoi daaih mingh zoux ziex nyungc nyei. Hnamv taux zorqv mbuo nzuonx seix haaix nyungc jienv hnyouv jaaix bun mbuo orqc. Nduqc nyungc jienv nduqc nyungc jaaix bun mbuo naaic, Yesu Giduc. Yiem naaiv mingh 100 hnyangx, yiem naaiv mingh 1000 hnyangx, mbuo hnamv daaih haaix nyungc jienv hnyouv jaaix bun mbuo? Mv zeiz zinh nyaanh nyei jauv, mv zeiz jaa-dingh jaa-dorngx jauv, mv zeiz mbuo maaih nyei jauv. Mv baac mbuo hnangv naaiv sienx Yesu, mbuo hnangv naaiv zoux weic Yesu. Nduqc nyungc dongh mbuo mv haih ndortv naaic zoux weic Yesu hnangv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei ndortv jienv njiec. Hnangv gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih ndortv jienv njiec. Mbuo maaiz cie dauh niouv jienv cuotv ndortv yietc gouv mi'aqv. Haaix nyungc mbuo maaih nyei ndortv jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Biauv haih jaaix jienv mingh nyei lorqc. Mv baac yiem naaiv mingh 100 hnyangx orqc, mienh cenv guangc mi'aqv. Nduqc nyungc weic Ziouv naaic mv ndortv hnangv. Hnangv nor, tov jiu-baang mienh mbuo kauv zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mangc gaax meih mbuo nyei maengc, mbuo zoux haaix dauh nyei bou? Mbuo zoux Ziouv nyei bou fai zoux nyaanh nyei bou? Haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mangc gaax mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh fai yiem naaiv baamh gen. Mbuo hiuv duqv nyei oc naaic. Naaic mbuo ganh, mbuo zorqv mbuo zingx bun mbuo ganh mbuo hiuv duqv nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv tengx yie mbuo, koi nqoi yie mbuo nyei m'zing daaih, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc njang-laangc nyei Tin-Hungh, buatc meih nyei cing-nzengc, buatc meih nyei hnamv, buatc meih nyei korv-lienh, buatc meih liuc leiz ziangx nyei dorngx bun yie mbuo. Meih gorngv mbuox meih sai-gorx mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux meih. Yiem Die nyei biauv, dongh meih mingh liuc leiz nyei dorngx, gengh maaih dorngx camv haic. Meih mingh taux wuov liuc leiz liuz, meih aengx nzuonx daaih dorh yie mbuo. Yie mbuo mangc mv duqv oix mingh yiem yietc liuz nyei biauv, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen naaiv, nduqc nyungc dongh yie mbuo mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, mv zuqc ging-borqc, mv zuqc hoic, se yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo mangc duqv taux norm ziangh hoc, mv baac ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, tov Singx Lingh bun qaqv, bun yie mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ndaangc yie mbuo duqv taux wuov, bun yie mbuo haih siou jienv ga'naaiv yiem wuov, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, bun yie mbuo ginv zoux meih nyei bou, weic zuqc yie mbuo mv haih maeqv nqoi yie mbuo hnyouv zoux i maengx mingh. Oix zuqc zunv dingc hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.